Naalakkersuisut takornarialerisunut ikiorsiissutinik nutaanik pilersitsipput. Ilaatigut akunnittarfimmi unnuinernut tapit pilersinneqarlutik. Coronallu kinguneranik aningaasarsiornikkut eqqugaasut ilaat Nuummi akunnittarfiit ikiorsiissutinut qinnuteqarput. Vores forventninger for turisthjælpepakken. Takornarialerisunut ikiorsiissutinut qinnuteqarnitsinni nunaqavissut sulinngiffeqarnerminni nunaminniiginnarlutik feriarnissaat nunaminnilu angalanerulernissaat neriuutigaarput. Aamma Hans Egedep Nuummi eqqaassutissaa peerneqassanersoq imaluunniit uninngatinneqassanersoq pillugu atsiornernik katersisut pillugit nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut takornarialerisunut ikiorsiissutinik nutaanik pilersitsipput. Tamanna akunnittarfinni unnuinerit akikinnerulernissaanik ilaatigut periarfissiivoq. Nuummi akunnittarfiit namminersortut Greenland Escape aamma Hotel Hans Egede ikiorsiissutinut qinnuteqarput. Taakku qinnuteqarnerminni nunaqavissut akikitsumik unnuinissamik periarfissaqalernikkut nunaminni sulinngiffeqarlutik angalanerulernissaat neriuutigalugu oqaatigaat. Det her, det er så en af vores familieværelser. Greenland Escapemi piginnittoq isumalluarpoq. Det er til tre personer herinde. Takornarialerisunummi ikiorsiissutinut qinnuteqaqqammerpoq. Vores forventninger for turisthjælpepakken. Takornarialerisunut ikiorsiissutinut qinnuteqarnitsinni nunaqavissut sulinngiffeqarnerminni nunaminniiginnarlutik feriarnissaat nunaminnilu angalanerulernissaat neriuutigaarput. Covid-19-imi peqqutaalluni akunnittarfiup qaammatini kingullerni isertitakinnerulertoq piginnittup oqaatigaa. Ukiummi aallartinnerani inniminniisimasut tamarluinnarmik taamaatitsisimasut nassuiaatigaa. Og covid-19 gjorde jo så bare, at det hele det gik fuldstændig i stå, at man Covid-19 peqqutaalluni suut tamarmik unittoorluinnarput. Suut tamarmik sukkasuumik ingerlalluaruttortut unittoorujussuarput. Fordi der ligger Taamaattumik takornarialerisunut ikiorsiissutit akunnittarfiup akikinnerusumik unnuisitsisalernissaanut periarfissiinera iluaqutaasinnaasoq neriuutigaa. Akunnittarfiimmi unnuisitsinermi neqerooruteqarnerinut ikiorsiissutinit 500 koruunit tungaanut akilerneqarsinnaassapput. Og resten bliver så refunderet til os fra Naalakkersuisut. Taamaasilluni maani unnuinissaq orniginarnerujussuanngussaaq. Akunnittarfiullu kaaviiaartitai ajunngitsumik ingerlaannarsinnaallutik. Maanngaanniit Hotel Hans Egedeliariarutta. Maani pisortaanerup ikiorsiissutinut qinnuteqarnini aamma isumalluarfigalugu oqaatigaa. Og dels vil vi jo også gerne give Tapeq taanna pitsaalluinnartuuvoq akunnittarfimmi inissisimasunik amerlisaasinnaasoq. Aasamummi aamma suli coronamut tunngatillugu pisumut eqqugaaqqassaagut. Naak maani Hotel Hans Egedemi aasaanerani neqerooruteqareeraluarlutik saniatigut ikiorsiissutinit covid-19-eqarnerani neqerooruteqarnissaminnut qinnuteqarput. Vi tager selvfølgelig imod det tilskud og den hjælp. Tapisiat ikiorserneqarnissarlu soorunami tigulluarusuppagut. Neriullutalu aamma kalaallit Kalaallit Nunaannilu najugaqartut neqeroorut tigulluassagaat. Takornarialerisunut ikiorsiissutit akunnittarfiit 500 koruunit tungaanut neqerooruteqarsinnaanissaanik periarfissiinerata saniatigut takornarianut angallassisunut angallassinermi 300 koruunit tungaanut neqerooruteqarsinnaanissaanik periarfissiivoq. Taamatullu Naalakkersuisut takornarialerisunut ikiorsiissuteqarnerat nunatsinni takornariaqarnerup napatiinnarnissaanik tunngaviliisoq pingaaruteqarluinnartorlu ikiorsiissutinut isumaqatigiissusioqataasoq Sulisitsisut Kattuffiannit Brian Buus Pedersen isumaqarpoq. Der er alle gode grunde til at undgå, at de her virksomheder går konkurs på nuværende tidspunkt. Takornariaqarnermut suliffeqarfiit akiliisinnaajunnaarlutik pilinnginnissaannut assigiinngitsunik peqqutissarpassuaqarpugut. Takornariaqarnermi siuarsarniarlugu nutaanik mittarfiliortoqalerpoq. Takornarialerisussagullu takornariaqarnerup ataaniittut suliffeqarfiit peerutissappata takornarialerinikkut aningaasarsiornissaraluarput taamaatiinnarneqartariaqalissaaq. Qaqortumi angut 19-inik ukiulik angummik 67-inik ukiulimmut toqutsisimasutut pasineqarluni sapaatip akunnerini sisamani tigumigallagassanngortinneqarpoq. Qaqortumi inissiami Maajavejimi peqqarniitsumik persuttaasoqarsimasoq politiit tallimanngornermi unnuap qeqqanut tanneqqulinngiluanngortoq nalunaarfigineqarput. Politiit inissiamut apuummata angut 67-inik ukiulik toqungasoq siumorneqarpoq. Toqutsisimasutut pasineqartoq inatsit tunngaviusoq naapertorlugu eqqartuussivimmi arfininngormat sassartinneqarpoq tigumigallagassanngortinneqarlunilu. Coronap ajornartorsiortitsinerata nalaani nunatta aningaasaqarneranut siunissaq ungasinnerusoq isigalugu pilersaarusiortoqartariaqartoq Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq isumaqarpoq. Suliffeqarfiit suliaqarfiillu piusinnaassuseqartut coronap ajornartoortitsineranik qaangiinissamut sapinngisamik pitsaanerpaamik atugassaqartinneqarlutik periarfissinneqarnissaat ilaatigut pilersaarusiornermi qulakkeerneqassasoq ataatsimiititaliamit kissaatigineqarpoq. Inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut suliffissaqartitsinermullu immikkut pingaarutillit allat eqqumaffigineqarnissaat ataatsimiititaliamit aamma tikkuarneqarpoq, soorlu aalisarnerup ineriartornerata qanimut malittarineqarnissaa, ukiullu siuliinut sanilliullugu pissutsit ajornerulersinnaanerannut piareersimasoqarnissaa. Der er også ting, vi er uenige om. Kalaallit Nunaata namminersulernissani puiguinnarsinnaavaa USA-mi nunatsinnut sunniuteqarnerulernissani anguniarmagu. Danskit ministeriunerusimasaat Lars Løkke Rasmussen taama isumaqarpoq. Kalaallit Nunaata naalagaaffeqatigiinnermit avissaariartornermini USA-mut pituttoriartulissasoq Løkke isumaqarpoq. USA-mi Issittumut soqutiginninnera annertusivoq, imalu danskit aviisianut Politikernimut oqarpoq. Kalaallit Nunaat Amerikap avannarliup nunavissuartaata nalaaniippoq, Kalaallit Nunaata inissisimanera namminersulernissaanut isumaqarpallaarpoq, Lars Løkke Rasmussen oqarpoq. Hans Egedep eqqaassutissaa serlersarneqareersorlu oqallinneq imaaginnavippoq. Maanna nittartakkatigut atsiortitsinerit akerleriittut marluk ingerlanneqarput. Inuusuttup ilinniarnertuunngorniartup peerneqarnissaanut atsiortitsivoq peqatigiiffimmiillu Nuummi eqqaamasanit ilaasortat napaannarnissaanik kissaateqartunut atsiortitsipput. Hans Egedep eqqaassutissaa Nuutoqqami qaqqap qaavani inissisimasoq oqallitsitseqaaq. Inuiattut ullorsiornitsinnimi serlersaarneqarnerata kingorna eqqaassutissap oqaluttuassartaa eqqartorneqaqaaq. Isumassiinngitsorpassuit takkupput Facebookikkut, taava nammineq malinnaagama. Taava ikattut isumaqarlutik tassami akuerisinnaagaat peerneqartoq. Ria Sivertsen oqarpoq. Eqqaassutissallu katersugaasivimmiinnissaa tulluarnerunerarlugu KNR-imut oqaatigaa. 19-inik ukiulik Ria Sivertsen Nuummi ilinniarnertuunngorniartoq nittartakkatigut atsiornernik katersisoq taama isummersorpoq. Maannalu ulluni arfineq-marlunni atsioreersut 1700 sinnerpai. Peqatigiiffimmilu Nuummi eqqaamasaniit akerlerilluinnagaanik isumaqarlutik aamma atsiortitsinernik katersipput. Ataannarnissaanullu atsiortitaat ulluni pingasuni 650 sinnereerpaat. Eqqaassutissarmi iluatigaat. Ajoqutaanngilaq. Uagutsinnut tanngassimaarutaavoq. Uagut siulitsinni eqqaassutissarput. Siulittaani uagut nappagaat. Ilaquttatta. Uagut ilaquttatta nappagaat. Ilaqutartik pillugu. Hans Egedep eqqaassutissaata peerneqarnissaanik atsiornernik katersineq upperisap atuukkunnaarnissaanik siunertaqanngitsoq Ria Sivertsen isumaqarpoq. Inunnut paasitikkusuppara qanoq iliornikuunersoq. Takusinnaagakku debatterujussuaq aallartimmalli. Malunnartumik inuit nalornikkaat qanorpiaq iliornikuunersoq taama. Peerneqarnissaanillu isumaqartoq palasip ajoqersuisullu danskinit norskinillu kingoqqisup ullorsiutaasa atuareernerisa kingorna paasisani puigunngisaannarpai. Peerneqarnissaanullu tunngavilersuutigai. Kalaallit upperisartik kalaaliussutseq niperarusunngikkunikku kinguneqapilussinnaasoq. Soorlu toqutsilluni imaluunniit iperaattartilluni, kanngusaartillutillu. Oqaluttuatoqqaniit saqqummiussorneqartut toqqortiinnassanngitsut Nuummiutoqaq isumaqarpoq. Taamaassappat nunatta oqaluttuarisaanerit tavaat peerluaannarani assigaaq. Tassunga taamatut oqarnini peqqutigaara taamanikkut pissutsit taamaapput. Oqaatsit isumai taamanikkut allaapput. Pisummi pereersut allanngortissinnaanngikkigut taanna isumaqarpoq. Taavalu aamma sumi iluaqutaassagami, tamakku ajortumik pineqarnertut taaneqartut massakkut. Oqartarnerat natersuup ataani saneraluarutsigu toqqorterlugu ataatsimillugu angusassaqanngilagut. Atuakkiaa ukiut 250-inngorneranut tunngatillugu. Atsiornerit uani sapaatip akunnerani Namminersorlutik Oqartussanut Kommuneqarfik Sermersuumullu tunniunneqarnissaat Ria Sivertsenip oqaatigaa. Peqatigiiffimmiillu Nuummi eqqaamasaniit nittartakkatsigut atsiorneqanngitsut periarfissikkumallugit aqqusinermi atsiortitseqattaareerunik kommunimut atsiornernik tunniussinissartik aamma naatsorsuutigaat. Ullumi nutaarsiassiissutigerusutagut saqqummiutereeratsigit DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnileraartarsinnaassaaq seqinnilertarlunilu putsersinnaasallunili ataatsip tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sineriaani Upernavimmiit Kujataanut putsissaaq aammali allaaqqissilaarsinnaassaaq seqinnilaalertarlunilu. Pingasut 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilamiit nuiassaaq siallerluni avannaq Kangasimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Pingasut tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnik knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Uagut TV-kkut pisarneq malillugu aqagu nalunaaqutaq unnukkut arfineq-marlunniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.